Өйдүүгүн ол сааскы кэми Эйигин көрсүбүт түгэммин Эн киирэн кэлбиккин Бу барды өйдүүбүн Күн курдук сандаарар бэйэбин Сүрэхпин долгуппут мичээргин Сөбүлүү көрөммүн Астынан барбытым Соҕотох олорон санатым Эйиэхэ эрэ мин тиийэрбин Эйигин көрөммүн Санаабын үөрдэр Приветтарын. Вообще устуохпун баҕарбытым жестко ыраатта бу видеоны. Быһааскыттан буһустуохпун баҕарбытым уже хайым буолла. Уонна туох диэхпин баҕарабыный? Үөрүүлээх сонуммун үллэстэбин. Там! Наконец-то, наконец-то дьиэ тутуннубут. Бу маннык биһиги былырыын август ыйга ипотекаҕа заявка биэрэн, ДВИ-гэ биэрэммит, туох ыллыбыт, одобрение ыллыбыт уонна компаниянан дьиэ тутуннубут. Оттон маннык олороммун кэпсээммин аҕалыам. Былырыын ипотекаҕа биэрбиппит ДВИ-га уонна одобрение ылан бараммыт сразу стройкомпания көрдөөн хаалаабыппыт. Уонна Инстаграмҥа көрдүү сатаан бараммыт, көрдүү сатаан баран буолуо да, сыаналарын тохтооппут, изучайдаабыт уонна примерно хайдах дьиэни баҕарарбытын диэбит курдук. Биһи улаана саамай улахан баҕабыт туох этэ Үс спальнай хостоох баҕарбыппыт. Онно контент дьон устарыттан жестко тутулуктаах эбит онно тут стройдар диэннэри булан ылбыппыт. Уонна консультацияҕа барбыппыт. Кинилэр былаана аккредитациялаахтар этэ. Во-первых, это туох первоначальные можем биэримиэхпитин сөп биһиги. Они чек пишут, уонна биһи Атын биһиэхэ чек биэрэллэр, ону биһиги типа маннык суумаҕа материал ылар диэммит бааҥҥа туттарабыт. Туох баар этэй уонна Кинилэр булан арба риэлтордаахтар бесплатнай. Биһи ону тутуммуппут. Специально ну хайатахпыт дии. Разы компаниябытын булан бараммыт, ну, чтоб бесплатно было, что нам помогали. Риэлтор ханытын ырыхан дии дьиҥинэн. Ол иһин бу Тулагы сырдаах иһинэн ыры көр туох көрдөөтүбүт. Участок көрдөөтүбүт. Уонна хас да элбэх сири кэрийбиппит, бу ылаары ылабыт диэбит учаастакпытын кытары атын дьоннор атыылаһан ылар игин буолбуттара. Уонна бу биһиги үчүгэй баайы учаастагы булан ыллыбыт. Туох разрешение на строительство диэн суох этэ. Ол разрешениены пригородтарга именно бу Тулагино-Кирдямский наслед биэрбэттэр, потому что затапливаемый зона диэн буолар эбит. Оннук курдук чэ хаалларан бистибит. Онтон атыттары көрдүү сырыттыбыт, көрдүү сырыттыбыт. Онно ВКонтакте былаана ссылка ыыттылар, короче. Именно бу Тулагы Киллэм нэһилиэгигэр или пригородка диэн этэ дуу. С какого-то числа уже выдают разрешение на строительство диэн буолбута. Ол иһин бу уже участокпытын иккистээн заявка курдук биэрбиттэрэ именно разрешение ылаары туохпут хаһаайкабыт, которая бу участокпыт хаһаайката, ону Аҕыйах күн кэтэспиппит даа уонна одобрение тиийэн кэлбитэ. Ол кэлээтин кытта сразу сделкаҕа барбыппыт уонна атыылыыбыт, атыылаһабыт купли-продажа оннук маннык бөҕө буолбута. Уонна хаччыбытын илиибитигэр тутан ылбыппыт. Биһи былааны туох самострой диэбиппит, что маннык туох диэххэ сөбүй если баантан туохха. компаниябытыгар, стройкомпаниябытыгар ыыттахтарына там же туох комиссиялаах иһин буолар дии, ол иһин оннук буолбатын гына наличканан ылбыппыт. Бастакыбын мин 3 700 000-лиибэр туппутум. Ылбыппыт. Отон уонна ча он договордаспыппыт, хайдах дьиэни баҕарарбытын талбыппыт. Биэс суммабытыгар именно туохтаатахпыт дии суммабыт тиийэрин гына оҥосто сатаабыппыт. Уонна под ключ диэн талбыппыт. Хаска этэй? 5 миллионнаах дьиэни. Уонна плюс буллаҕына туох диэн баар этэ под ключ диэммит туохпут киирсэр туох этэй коммуникациябыт благоустройствобыт уоппут диэбит этэ. Онно буллаҕына биһиги террасата суох буолбута. Ой, кумаардар таххан эрэллэр. Артур былаана туох баҕарбыта? Уоту баҕас ээ тугу ыйыппыта бастаан сыанатын он хотел с террасой верандалаах баҕарбыта һэп ону былаана сыанатын 205 диэбиттэрэ. Ону былаана тугу эмит көҕүрүтүөххүтүн сөп диэбитэ менеджер. Ону Артур ыйыппыта уот сыанатыттан төһөнүй диэн ыйыппыта. Онтукубут 205 диэбиттэрэ. Ол иһин уот оннутугар бу веранда туттарбыппыт уонна уоту былаана Артур табаарыһын кытта тардыбыттара. Хаһан саҕалаабыттарай? Биһиэхэ былаана октябрьга аҕалыахпыт диэбиттэрэ. Того октябрьга биирдии-биирдии малларын аҕалан бараннар фундамент түһэрбиттэрэ. Фундамент кэнниттэн материаллары аҕаланнар вообще кыһын тутуллубут дьиэ ноябрь ноябрьга саҕалаабыттара, в начале ноября саҕалаабыттара уонна декабрь 15-игэр күлүүспүн ылбытым уонна бүтэһик күннэр этэ. Балтараа ый быһа туппуттара. Ну, ну, это того стоит дии санаатым, чем түргэн баайдык тутуохтааҕар. А так проблемабыт диэн уоппутун эрдэ киллэрбэтэхпит. Хаччыгын нааданы биир туох хайдах буоларын билбэппит, ол иһин дьоннортон туохтаабыппыт. Соседтарбытын кэпсэтэ сатаабыппыт, биирдэ киһи хайаабатаҕа уонна ол ол ыраах баай олорор соседтартан хайааммыт кэпсэтэммит тохтоппуппут. Уһун баайы тугунан проводынан ыланнар тарданнар өр баайыттан ол туттубуттара кэлэ бара сылдьыбыппыт. Тыбыс-тымныыга декабрьга тутаахтаабыттара. Ону туох буолбутай? Ол кэнниттэн биһиги саас буолла уже да саас былаана туохпутун саҕалаабыппыт, гаражпытын саҕалаабыппыт. Изначально былаана напольный туох баҕарбыппыт, газовый котел. Ону онно туохтааммыт алта даҕастаах гараж туппуппут. В итоге настенный котел ылбыппыт. Икки массыына киирэр гына уонна туспа хостоору гыммыппыт. Туохпутун емкостьпытын именно тыаһыыр насостаах иһин буолан гаражка хайаары гыммыппыт. Отон оннук гынныбыт. Уонна блин, уже июнь был. Ну, нам до сих пор еще до конца не доделано диэбит курдук да. Оттон бу бүгүн дьигинэн кэлиэхтээхтэр этэ строителларбыт. Отон көннөрөөччү не знаю ким кими ыыталларын. Баҕар хассын кэлиэхтэрэ, баҕар иин кэлиэхтэрэ, биһиэ туппут хаалбыта. Краска? Не приближайся. Я только сегодня красила вот эти. Ну так, походи, на одежду не пачкай. Межкомнатнай ааннарбыт биирдэ сабыллыбат буолан хаалбыт. Усадкалыыр была дьэ. Уонна Ону түннүктэрбит пеналаналлара хаалбыт. Хаалбыта. Түннүктэрбин пеналыахтаахтар. Вообще кэтэһэ сатаан-сатаан бараммын бүгүн бүгүн эрэ буолбатах уже аҕыйах хонуктааҕыта уже краскалаабытым. Тохторбун түннүгүм. рамаларын уонна бүгүн иккис слойбун соттум. Уже көһөн саҕалаабыппыт, малларбытын аҕалбыппыт. Бүгүн былаана емкостьпытыгар бастакыбытын уубутун куттардыбыт, чё да как уже биллэхпит дии. Уонна унитазпытын, уонна ваннабытын холбоон көрдүбүт. Пока раковинабыт, кухнябыт иһин суох. Оттон туох баарынан көрдөрүөм. Маннык кэпсиим. Ол былаана уже бэлэм газовый стояктаах турар сөп. Биһи былаана именно стояктаах уонна чугастыы уот баар учаастагын көрдөөбүппүт. Ол иһин мөлүйүөн сүүскэ атыласпыппыт бу учаастагы. Ой, дьиҥинэн красота баҕайы олох. Бастаан арба туалет туттубуппут, үлэһиттэрбит кэлэллэригэр ыксааммыт. Буулаана 12 соток учаастак. Бу манна сыыр сыыры түһэбит. Онно тэҥэ урут уу ыһыппыт үһү, дьон даже сөтүөлүүр уута диэбит курдук. Трасса Трасса, трасса нөҥүө уу баар, ону ыланнар бүөлээн биспиттэр, ол иһин барахсан буолан хаалбыт. Ону уу хаар ууллубутугар хайаабыт баалаах кыратык эбиллибит. Аны соседтарбыт хотонноохтор, ол иһин кыһыны быһа ынахтара манна уулаатылар. Чебай, уу барыта бөх буолбут. Бу наһанар кэлбэхчэ чат туохха эмит туттуохпут, туалеппыт. Бу былаана крыша дьигинэн стоимостьпытыгар киирбэт этэ, ону для красоты итинник босхо оҥорон биэрбиттэрэ. Хата, хата үчүгэй водостоктардаах туохха киирсэ сылдьар подключка. Оу. Ну потерпи, я видео снимаю, потом пойдем. Куда? Домой? 23 дробь 1. Да, домой. Маннык көрдөрүөххэ бу будущемтан туохха гирлянда айны ергыйын. А эту я заказала с Таобао. Красота вай. Ким дөһөблээх баалаах основной. Квартира курдук ааннаахпыт. Прихожкаҕа киирдибит. Муостабытын былаана бежевыйынан краскалаабыт почти маҥан курдук. Бу металлбау. Вот уҥа өттүтүгэр кэллэхпитинэ, бу ким хоһой? Чья комната? Артемкина комната. Размерин иһин прям билбэппин ээ. Сэттэ квадратный метра быһалаах. Ты меня снимаешь? Ух ты. Бу ааннарбын жестко сөбүлээбитим. Көрөн астыкка дии. Бу рисунога астык баҕайы. Билээтим аҕай. Бу. Левый өттүтүгэр киирэбит. Уонна манна унитазпыт уонна ваннабыт. Чүтүк оҥостуохха наада. Бу өттүтүгэр манна стиралка, манна была раковина. Манна под этот бу тураллар. Бүгүн мантыкабытын холбооммут хата уубут сылыйар, алаас уу кэллэ. Вот. Бу манна дьигинэн по этому проегынан бии бэлэм мин бэлэм проегы талбытым короче. Прям тугу да айбатаҕым хатаан, потому что все зависит от денег была дии. Бу манна былаана туох баар буолуохтаах этэ. Улахан аан. Именно манна киирэр гына. Ону ыллаттаран биспитим, потому что кыраас баайыга зачем хэттэ аан арыйабын. Например, хоспуттан аан арыйаммын кэлэбин, бу аан арыйан бараммын, бу аанынан киирэммин туалеттыыбын диэбит курдук ол иһин ну не хотела. У нас плана гостиная, совмещенная с кухней. Бу остуолу бэйэбит оҥорбуппут. Ну, нам нравится дьиҥинэн. Үчүгэй түннүктээх. Так үчүгэй краска талбытым. Талбыппын. Онтукам краска үчүгэйдик кууран хаалбыт. Маарын эбиттэн кэһэ краскалаабытым. Бу буллаана бу ваннаттан барда. Бу септикпит буһутар манна. Бу буор бөҕө хаспыттара, ол буора барыта киирэн хаалбыта манна түннүкпүт аҕас турдаҕына, онтукабытын сууйдубут ити. Уже сотору көһөбүт диэммит барытын оҥоһуннубут. Уонна заалбыт. Улахан буолбатах, но для нас этого хватит. Улаана телефон зарядтыырбыта гирлянда дуу, фильтр дуу маны ыытарбытыгар улахан түннүктээхпит. Бу уже киэһэ манна күммүт манан киирэр, сарсыарда күммүт оҕунан турар буолар күнүс. Кухня аһардык буоларын гына. Аны телевизорбыт туруоҕа. Бу бу хоско киирэбит. Бу бу сөсө миэ хоһо. Миэ хоһо былаана кыратык улахан Артем кэнниттэн. Ну, потому что кыыс Влади элбэх пространство надо. Но бу өттүгэр киирдэхпитинэ саамай улахан спальня бэйэбит спальнябыт. Бу уже көһөн кэлбиппит. Былыргылыы баайы сап-саһархай уоттаахпыт. Оттон вот манна курдук. Бу арба хоско улаана биһи хоспутугар уонна миэ хоһугар иккилии түннүктээх. Ону Миэм хоһун түннүгүн ылларбытым, потому что аһаҕас истиэнэтэ суох курдук буолан хаалабыт. Тобоҕо кыра оҕоҕо икки түннүк зачем диэбит курдук анаан бараммыт. Баҕар даже тымныы буолаалыы диэммит. Инник курдук. Бу бүгүн маны ииллибит штораларбын хасын аҕаламмын ииттэлиэҕим. Баҕар сарсын или өйүүн көһөн киириэхпит. Үчүгэйдик көстөр. Бу эмиэ тао-бао. Ключница миленький баҕайы. Онно бу уппут. Бу тугу талбыппыт. Под дерево диэби курдук. Наһаа муж маҥан көстөн турааччылар дии. Оннугу не хотели. Уоту уопсайынан наһаа ыарахан буотах эбит диэххэ сөп. Уот уот оҥорор материал биһи былаана киһиттэн таһынан билбэт дьоннор ылбыппыт. Ты если знаешь, жестко экономиялыахха сөп эбит дии санаатым. Вот. Будущем туох ханна турарын кэпсиэм. Бу былаана под холодильник турарбыппыт. Холодильникпыт манан турар буолуо. Бу маннык кухоннай. Манна баҕар ыскааптыахпыт. Бу былаана манна плита туруоҕа. Манна посудомойка, вот здесь была раковина. Бу специальный туохтарбыт тураллар для них. Инник курдук. У нас столбут. Да я хочу круглый стол. Вот. Билигин гаражпытын баран көрүөххэ. Бу былаана тан дьонтон туох атыласпыппыт. Аан уже тутта сылдьыбыт ааннарын. Ону бүгүн бу Артур кэтэртэ. Гаражка киирэр аан. Улаана улахан аан. Уубут киэнэ бу баар, бүгүн уже туһанан көрдүбүт. Ой, темно да? Оо, хапсыхара. Дьэ маны үнтүү краскалаабыппыт, серый дьүһүҥҥэ мустатын. Емкостьпыт бу турар. Икки куб дииллэр да, куб дииллэр да. Икки кубтаах, короче. Уонна бу газовый котел бу Реннай. Вот Реннай. Олох маны көрөн баран. Туох ханна баарын киһи билбэт. Насоспут бу турар наһаа улаханнык тыаһаабат. Так что турар. Ээ, бу турар дьиэ. Оҥорбуттар. Барыта опилка эбит. Үс лампалаах. Бу ол уонна ол розеткалардаах. Дьиэнэн өссө потолок диэн краскалыах наада. Барыта кэбинэн. Тэ уонна көһөн иһэммит видео умнубатахпына устубут киһи бастаан киирэрбитин. Так что аныгыска диэри. Больше халгын да Видео дьиэ кып-кыра курдук көстөр хайдах эрэ. Чэ. Ай. Бу маас деген көрөр бартаах көрөр Тоҕо простила? Барта махтанар. Тоқ этэй? Ати жажыта тоқ тиэрдэ. Атыр буотаха эҥгибута. Аны инден оҕо бутта да кот кошка. Окей. Атын ыытан көр. Тут Ытан кэбисиһите. Киир. Ук. Ой. Красотка. Ой, көрөр көрөр. Куска яманык, что ли? Красота! Ардах түһээри гыммыт. Ону биир наһаа үчүгэй сананнаахпын. Дьэ олох хас да сылы быһа кэтэспиппит. Наконец-то бэйэбит дьиэбитигэр көһөн киирэн эрэбит бүгүн. Все, мы переезжаем, да? Все уже. Бүтэһикпитин бүтэһикпитин айаннаан эрэбит. Маннык эрэ маллаах бардыбыт. Ону барытын таһан бүтэрдибит. По-русски, скримасиски. Ой ты, ой ты, ой ты, ой. Кэһэн кэлэн олорбуппут уже үһүс күнэ. Ол быыһыгар көһө сылдьаммыт ветряночка Скатертаахпыт игиннээхпит, раковинабытын туруорбуппут. Зато баар булааччы. У некоторых благоустройства нет эбитэ. Холодильниктаахпыт дьоммут киэнэ малбытын барытын манна укпуппут. Онно телевизорбыт ыйаабыппыт, шторкабыт турар, диван, кресло баар. Эмиэ мал бөҕөтө. Туох баар малбыт барыта манна турар. Ааннарбыт ааннарбыт сабыллар буолбуттара. Оҥорон барбыттара, түннүкпүтүн пеналаабыттара. Бу ваннабыт. Эмиэ бөхпүт барыта маннык сиргэ турар. Зеркало ыйаабыппыт, ключницабытын көрдөрбүтүм дуоҕа да. Вот так. Вот это Артем хоһо. Ыскаап игин надо, короче. Түннүкпүтүн пеналаабыттара, аны бу быган тахсыбыттара билигин такаммыт. Хайыыбыт, бысталыыбыт. Оо! Чэ, хана турбуккун? Барын. Ол диэки киирэ мастар диэки тип ортолун хаус. Тыбынабытый? Инеха. Ага. Gördün mü? Эми уһулун даавай редактор Рускалан көрүттэ. Нам-нам-нам-нам-нам. Чубайбыта. Бу отон бүттүбүт. Бу балары эмиэ маннык соттубут. Бу потолокка хаалла. Краскабыт Wood Protect. Декоративная пропитка, бесцветная. Аны биһи былаана бу краскалардыбыт. Короче, биир блогерга курдук. Дьиэтин чүһүнүнэн сырбытым бу. Онон ныгыламмын краскалаат. Краскалаан кэбистибит буолуоттан бастакы биир эрэ өттүтүн. Бу улаана 9 литрэлээх биэдэрэ, онно төһө хаалбытын бэрэбиэркэлиэхпин баҕарабын. Бу биир сторонатыгар хас литрэ бараммытын хочу проверить. Кыайбата что ли? До скольки-то килограмм диэн быһыылаах. Короче, кэбис. Бу икки бааҥка ылбыппыт. Чэ, улахан аҥара хаалла. Дьиэ биирэ. Биирин арыйа иликпит. Анна, вау! Ты чего это Бу дьүһүнэ ат бу маннык этэ улаайбыстаан. Ону билигин маннык буолла. Быттыттан көрүөххэ кырааскаламматах истиэнэтин. Ол диэки хараҥа дии. Бу мандыкатын краскалаабытым дии. Уонна бу бу маны хоппутта бу. Э маны маны хоппут. Хоох, уже туттан бүттүм. Хоох. Мин куоҕунэн харахтарбын сэгэтэн, күммүн дьылбын эргитэн, өйбүн санааҕын сүтэрэн, онтон мин эн эрэ сылаас ытыстарбын сиэтэн Тапталга билинэм кэминэн, барытын этиэм сэрэнэн, онтон мин эн эрэ.